Oke, baiklah. Di sini saya akan membagi sebuah ilmu yang mana bagaimana cara untuk membuat suara kita masuk ke dalam mic itu tanpa tanpa kabel gitu, dengan menggunakan smartphone yang bernamanya kemudian ada juga ini apa sih namanya salon ya, salon. Nah, maka jadi ntar suaranya seperti ini ya. Kemudian yang dibutuhkan dalam smartphone ini bukan hanya smartphone saja, namun ada aplikasinya ya. Dengan menggunakan aplikasi ntar dulu kita lihat dulu. Aplikasi namanya Voice Changer. Bisa dilihat di sini. Ini namanya Voice Changer. Kemudian kita masuk ke Voice Changer. Pilih ke record. Sini ada record ya. Sini ada record. Kita pilih ininya apa sih, efeknya, efek suara ya. Ini tutorial cara membuat efek suara. Tapi dengan menggunakan HP Android dengan tanpa dengan tanpa kabel. Oke, langsung saja kita klik OK. Langsung kita klik OK ya. Nah, tes. Woi. 1 2 tes. Nah, setelah itu kita bisa atur suaranya. Tapi kalau semakin ke atasan atau semakin dekat dengan salonnya, maka bunyinya akan seperti itu. Kita bisa atur di sininya suara kita. Volume, echo. Nah, kemudian oke. Tes. Nah, seperti ini ya. Mungkin cukup sekian tutorial dari saya. Apabila ada kesalahan, saya minta maaf ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.